Zava fonao, ino raha tsapanao azy. Amin'ny vidéo izy io kora volagno. Izy zegny le raha tsapanao azy izy. Ok, za volagna raha tsapako zegny izy koa anao volagna ambany amin'ny commentaire ambany io zegny ino le raha tsapanao. Ty zegny raha tsapako. Amina manokana zao ty zegny. Tsy nareo za zao ty botrabotra botrabotra bon-tanana neny hiakatra azonao. Ifanakaka raha neny adifo izy ndray. Atsika koragna manifestation ndraiky zegny atsika. Safi tiako mikoragna raha zay zegny. Safi raha tsara. Azonao. Za montany kinianao zegny anao zao ty salama sa tsy kinianao. Mbola amin'ny commentaire ambany ao. Ary koa anao zao ty zegny tsy salama ndraiky. Tsy salama zegny, supposons tsy salama anao. Kinianao sa tsy kinianao? Vokatra ny manifestation zegny izy io. Na io fahasalamagna io zegny na tsy fahasalamagna io, vokatra ny manifestation fo zegny izy io. Matoa anao zay tsy ny manifester ny fiainana, tsy ny manifester raha tianao zegny raha tiako koragnina eto. Matoa anao tsy ny manifester zavatra tianao, raha tianao, vokatra ny raha telo ty zay. Izy ka tokony alaigna an-tsaotra zegny sorata. Fa i raha ty zay matetiky volagno. Fa sarotro mitsabo izy. Fa ilagna répétition. Azonao zegny. Ilagna kotrana zegny. Magnano répétition mikotrana. Voalohany, diniky. Ino raha dininao? Igny zegny miezaka zegny anao amin'igny andavanandro magnova zegny hoe mi-reset your picture. Azonao zegny. Oui, magnova sary ndraiky koa zegny anao ato amin'ny dinika ato. Magnova sary ndraiky zegny anao amin'ny dinika ato. Iazagna zegny izy io, iazagna. Ary izy zegny misy karazagna hoe guide. Ohatra millionnaire fondation zegny, ao misy tanànan'ny millionnaire zegny, guide akao. Ao misy guide agnatin'izy ao, miguide anao amin'ny raha zay. Ary zay zegny antony ilanao midika information karaha io zegny, entinao magnova raha zay zegny. Aveo zegny i fantragna ndraiky i risy io zegny izy io koa zegny vokatra manifestation koa. Amin'ny lien io zegny anao mahita izy amin'ny wealth mastery koa, ao magnampanao bebe kokoa amin'ny raha zegny. Igny ny voalohany. Faharoa zegny feeling. Karakoa manoratra anao. Faharoa zegny feeling. Fahatelo zegny iny voalohany toy voalohany faute diniky zegny. Faharoa feeling, fahatelo action. Azonao zegny mila voafehinao raha telo. Fa idirantsika amin'ilay faharoa am'zay zegny feeling zegny. Ny feeling zegny matetiky zegny izy io tsy azontsika. Ny feeling zegny tokony azonao mialoha le feeling. Apoditsika amina kotroka zegny. Mahatonga anao zegny tsy mi-consiste zegny anao consistency zegny, tsy mitohy zegny anao mandeha mikotrana, tsy azonao zegny le feeling. Azonao? Mila azonao feeling mazinenao mialoha. Isan'andro anao mikotrana magnamboatra formanao, magnamboatra vatagnanao amin'ilay tiavanao izy, ndraiky mitaratra ely, imazinenao ely, karaha ty mazaty aby, mazimazinenao igny angalangalana igny atao iny. Avaty zegny départ ny fotoana zay. Amin'ny diniky io, de mila azonao le feeling. Izy koa fa azonao amin'izay hoe mifily, mahatsapa mihitsy zegny anao, eo le vibration, mahatsapa mihitsy zegny anao akeo. Commence zegny anao aveo automatique mandeha magnano action. Azonao? Ny action zegny à partir du nombre de répétitions. Nombre de répétitions zegny mahatonga anao mafy raha igny aveo. Magnano zay zegny na amina diniky, nombre de répétitions, na amina feeling. Za montany. Azonao ma-feeling am'izao ty raha tianao. Azonao le feeling. Raha izy mbala tsy azonao, toko fa azonao le feeling. Azonao? Raha anao mbala tsy mipetraka amin'ny trano tianao io, fa azonao le feeling. Raha anao tsy mitondra tôbily tianao, fa azonao le feeling. Raha anao tsy miasa amin'ilay asa tianao hiasana, fa azonao le feeling. Azonao zegny. Azonao mialoha zegny le feeling. Zay zegny antony ilanao le programme ohatra ambidiko aby io hoe ao zegny karakoa zegny akao zegny magnampy anao bebe kokoa
andezoanao le feeling zay zay satria matetiky le mangala feeling sarotro. Feeling zegny mila miaraka aminazy ny fréquence ndraiky vibration. Azonao la vibration amin'izay zegny mitondra mipousse anao amina action zegny. Ke noho ny fatsapahanay hoe sarotro mangala feeling zay zegny zay agnanaovako formation ndraiky amin'ny Wealth Mastery io mila misy raha mitandringesanao amina écouteur de ilanao amizay magnano daydream. Raha zay matetiky tsika ta l'école na ta am-piangonana zegny miaigna agnatin'ny raha io automatique daydream magninofa antoandro. Azonao ilay magninofa antoandro zegny raha ilaigna be io na matetiky tsika mivolagna izy hoe revongadra ilaigna io entinao manifester satria amin'ny fotoana zay zegny izy koa fa anao zegny manafy azonao mitantara raha mbaloha avy azonao rô za volagna hoe fa lele voalohany raha volagny vavanao manomboka eo anao karaha lasa mitantara raha mbaloha avy fo ohatranao mitantara film lefa vita igny zay lasa mitantara raha mbaloha avy anao satria negny fa azonao le feeling. Ny tegna tsapako zegny taminaka personnel tamin'ny fotoana zany pasibaka zegny nampiasy méthode telo tamin'ny fotoana zay mbana tsy haiko izy fa izy ohatsy fa haiko zay antony mahatonga za magnazava izany karaha ty zegny tamin'ny fotoana zany pasibaka za zegny za voalohany za fa prête satria première zany pasibaka voalohany rango seconde za fa prêt première za vao maika prêt satria nagnino efa azoko zegny le feeling hoe afaka za mianatra ataoko karaha ty za mianatra ataoko karaha ty azonao de igny zany mitariky za nagnano action zay igny azonao io zegny afaka appliquenao amin'ny raha jiaby amizay zay de imaginenao zegny anao mianatra tsabo action magnino resagnany examen izy io zegny juste imaginenao fo zegny azonao aloko anao andeha hagnano action zegny imaginenao le raha azonao ary zay zegny raha tsapako source voalohany tsy mampahay olo maro olo mahay fa maro koa olo tsy afaka examen. Misy olo mahay anao tsy gaga misy olo ene mahay l'école fa tsy afaka examen ino ny antony tsy nagnano le imagination zegny izy azonao fa magnino maro olo mipasibaka mitifitry maafaka ohatra ataoko zao tamikana za naafaka ary zay zegny tsaboka ary zay mila tsabonao amin'ny raha jiaby tsabonao azonao raha tiako volagnina eto hoe imaginenao zegny azonao imaginenao anao magnano examen izy koa anao zegny kotrona anao mpipiakatra zegny anao imaginenao zegny anao mikotrona imagine izay mitantony ilanao méditation azonao imaginenao fa vita le raha imaginenao fa vita le examen karakory afapoanao amizao ty firy moyenne azonao afaka anao tsy afapoanao même body ndraiky anao magnano action koa mibosa anao de enfin zegny avy amin'ny résultat zegny tonga ary fo zegny azonao zegny fa raha ohatra ka anao zegny stressé raha ohatra zegny anao nandiniky hoe mety harary aza gaga anao izy koa marary raha ohatra anao matatro hoe tsotsy voa efa facture matatro anao tsotsy wisy vola za ndraiky agnotananao za matatro tsao ndraiky anao wisy vola partir nanao an'za vidéo tsao anao wisy vola atahorako azonao satria en formation magnampy anao bebe kokoa amin'ny raha zay zay kily tahotrinao io zegny igala mimanifester tahotrinao io igala mimanifester happiness-nao io mimanifester joy zay miko le raha ilainao ingrédient agnatinao zegny le joie mila takatra anao zegny le daydream ohatra amin'ny andra Noël igny zegny ohatra andra Noël ohatra tanao zaza madiniky izy kafa Noël mandrevirevy aby go madiniky jiaby ndraiky mahazo soma igny zegny le raha ilainao fa io zegny tsy ilagna toaka tsy ilagna toaka tsy ilagna drogue fa juste anao normal fo zegny ty zegny raha tsapako ino mahatonga atsika zegny le feeling ety satria za tagnatiny fa za miezaka niala tagnatiny za matsapa mahatonga olo mahay maro ngeka toakany noho le feeling azonao noho le feeling satria rehefa mihinana toaka zegny anao automatique azonao zegny le feeling misy excitation zegny raha io misy raha zegny tsara excité agnatin'ny aigninao agny excité azonao misy excitation zegny izy de lasa mandrevirevy azonao zegny la vibration azonao zegny le émotion amin'ny fotoana io ary zay zegny misy mahatonga olo zegny mahazo toaka ohatra za agnatiny
rehefa mazotoka mimoefo azonao na tsy aby normal mimoemoefo fa misy ndraiky koa zegny karazan'olo mazotoka mety moano miafatrafitra sabenagny iny mitamberina tsaignin'azo ao ndraiky zegny le feeling négatif azonao mipody agnatsaigninazy ao le feeling négatif tsy mahay olo magna karaha zegny anao fiarahamonigny misy anao mazotoka mibalamoko izy mitomoany igny boka mila azonao le feeling igny amin'ny fotoananao normaly mila hainao zegny tsy mila toaka tsy mila drogue tsy mila ino tsy mila misesitry tsy mila ino anao mipetraka amin'ny fotoana relaxation na hoe méditation de takarinao zegny feeling igny karakôry azonao zegny raha nazaventsika teto karakaraha zay zegny no momba izy zegny afaka zegny izy io ampiasainao amina raha ohatra hoe vatagna zegny raha priorité aminao amin'izao ampiasainao karaha zay zegny izy raha ohatra hoe tafika examen zegny anao ampiasainao amizay zegny izy raha ohatra hoe hitazo tôbily anao ampiasainao amizay zegny izy fa izy zegny mila mandeha amina priorité zegny araiky fo zegny focusenao io zegny amina araiky fo zegny miconcentré amin'igny zegny anao atao agnatina répétition karakaraha zay zegny izy ka tianao zegny vidéo teto aza digna mi-abonné agnaty chaîne Tery Titan na Facebook na amin'ny YouTube izy koa anao zegny mila information bebe koa zegny ambadika misy lien io